peso. Ahora paramos, comemos una Coca-Cola. Comemos, almorzamos. Ah, tranquilo. Sí, pegamos un buen almuerzo. Estamos hablando en Inglaterra, pero ya. Mira, pues nos hacemos otro todavía. Inglaterra. ¿No? Sí, sí, no, no, sí, mejor así, ¿eh? Se lo trae menos coñazo. Si no iríamos, sí. No. Ah, claro, sí, sí. Sí. ¿Es ahí? Ah, sí, se la ha pillado. Sí, pero porque se cortaba, pero sí, pero tema de alternativa. Que sí te atreves, coño, me cago en la puta. Que tienes una Africa Twin, que no se diga, hostias. Eso no hacía recta. ¿Dónde has distorsión? A ver, sí. No, no es para ti. Ah, no, no. Bueno, ¿están tirando? No sé. Tío, yo la subida aquella que te he visto tan de puta madre. Arriba. Ah, sí. A estos bichos es obligatorio. Es que mira, ¿eh? Sí. Sí, una hostia, sí, una hostia, sí. Ya. Sí, sí.